ʻOku ou kole ke u fakatapu kia Fotu kae ʻumaʻā houʻeiki, Talakai pehē kia Fusipa, Potu ʻi Huo Aotearoa pehē foki kia Uho pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Pea ki he kāinga kotoa pē Halamaʻa Ono, mo kimoutolu kotoa pē kau mamata ʻoku mou lava ke mou mamata mai ki he polokalama ʻa Langa Fonua ʻa e Mangaono, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻi he efiafi ni pea mei he paenga ni, ko e makatuʻunga ʻi he manatu ʻofa ki ʻapi. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, pea mo kinautolu kuo nau lava mai ke fakahoko atu ʻa e talanoa mo kinautolu ʻi he efiafi ni, ki he tuʻunga Langa Fonua maʻa e kolo ko Leimātuʻa, pe ko e Mangaono. ʻE kau tangata, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu he efiafi ni, ki he polokalama ko eni he efiafi ni. ʻOku ʻi heni foki e kau mēmipa, palesiteni, pea mo e kau mēmipa e Kalapu Veisiale ʻo Aotearoa, pehē foki ki he ko Siaosi Pulu ia pea mo Vamatou, ʻoku talitali lelei foki pea mo Tevita Taueliʻasi, pea mei he Kalapu Leimātuʻa ʻo e Motu Saute. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻi heni foki e ʻōfisa kolo ʻo Leimātuʻa, ke mau fakahoko atu e polokalama he efiafi ni, ʻEtimoni Vete. ʻOku ou ʻoatu e talitali lelei kiate kimoutolu, pea fakatauange pē ʻoku mou lelei pē meʻa kotoa mei hena, mālō e tau lava ki he efiafi ni. Mālō e lelei Solo. Ko ia, ko e polokalama foki eni ʻoku foʻou hono ʻetau fakahoko atu he efiafi ni. Pea ʻoku tau fakatauange pē ʻoku mamata mai ʻa e kāinga mei he Hala Mangaono ki he polokalama ko eni, pehē kiate kinautolu pē ʻoku nau fie mamata ki he polokalama ko eni. Ko e tāpaʻanga ki Tonga, ʻa ia ko eni ʻoku ui ko e remittances, ʻoku meimei peseti ʻe 36, 40 ʻi he taʻu ʻa e paʻanga hū mai ki he puleʻanga ʻoku nau maʻu mei he tāpaʻanga ʻataʻatā pē ʻa hotau kāinga mei muli ni ki Tonga. Ko e fuʻu paʻanga lahi ia, ko e meimei ko e 36 miliona, 40 miliona he taʻu ʻoku nau maʻu. Pea ʻoku lava e tāpaʻanga ko eni, tau tā fakafoʻituitui pē ko hotau ngaahi fāmili. ʻOku tau lava tā ia he ngaahi feinga paʻanga, ngaahi kolisi tutuku. ʻOku ʻi ai e ngaahi feinga he ngaahi siasi, ʻoku haʻu e kau ifi e ngaahi kolisi. Pea ʻoku aʻu eni ki he tuʻunga pehē ni, ko e ngaahi kalapu, ngaahi kominiti ko ē muli ni, ʻoku nau fai e ngaahi feinga paʻanga lahi ʻaupito, ʻo hangē ko ia te tau talanoa ki ai he efiafi ni. Pea ʻoku tātānaki kotoa kinautolu, neongo ʻoku ʻave tokoni ki he ngaahi kolo mo e ngaahi kominiti, pe ko e ʻapiako, pe ko e falelotu. Ka ʻoku tātānaki kotoa kinautolu ʻo tokoni ia ki he puleʻanga fakalūkufua ʻi he anga ko ē ʻenau ngāue. Ka te u kole pē ke u kamata muʻa meia Siaosi. Siaosi, te kamata muʻa meiate koe, ke kātaki muʻa ʻo lave mai ʻi he efiafi ni ki he, ʻoku ʻikai foki ha meʻa foʻou e feinga paʻanga ʻi he kominiti Leimātuʻa. Pea ʻoku ou ʻilo pē au ʻoku ʻosi laveʻi pē hotau kāinga, pea mo e kakai ʻoku nofo fakapae ʻi muli ni, pe ko Nuʻusila ni pē, ʻAositelēlia, ʻAmelika pehē foki Nuʻusila ni. Ka ke kātaki ʻo talanoa mai ange ki he ngaahi feinga paʻanga ko ē kominiti mei muʻa, kuo hili ʻo fakafehokotaki mai ki he ʻaho ni. Mālō ʻaupito Solo. Tuku mai ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu naʻa ke aofaki. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi fakalavelave atu. ʻE malava pē ke fuʻu kakato. Ka te u lave pē ki he ngaahi ʻū meʻa naʻa ku manatuʻi, fekauʻaki pea mo e ngaahi tokoni ko ē ki Leimātuʻa. Ko e ʻū tokoni ko ē Nuʻusila ni ʻoku ou manatuʻi naʻe ʻi ai e tokoni ki he vai, naʻe siʻi lava mai ko e Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e Silaki Vai, Sei Kalapu Sei ʻo Lepuhā, Kalapu Lepuhā ko Veisiale. Ko e ngaahi tokoni eni ʻoku ou manatuʻi naʻa nau ʻosi fou mai heni. Naʻe ʻi ai mo e ʻū tokoni ʻi ʻAositelēlia pea mo ʻAmelika. Ka ʻoku ou fie toʻo e kiʻi konga siʻi ko eni Solo ke fakamahinoʻi. Ko ʻaneafi e ngaahi tokoni ko ē naʻa ku lave ki ai naʻe ngāueʻaki ko hono aʻutaki mai ʻo e sino ʻo e tangata Leimātuʻa ki loto Aotearoa ni ʻo fai e fakatangi ki he kāinga. Pea naʻe hoko pē ʻi ʻAmelika mo ʻAositelēlia. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha folau kole tokoni mei Leimātuʻa naʻe liʻekina ʻi heʻeku maʻu. Pea aʻu mai ki he lava fakamuimui mai ki Nuʻusila ni e Kalapu Sei ʻo Lepuhā ki hono ʻāʻi ko ē faʻitoka. Pea lava ki he fatongia ko ia hono fai ʻa e tokoni e kau Leimātuʻa mei he ngaahi vaʻa kehekehe, Levini, Pamasitoni, Hamilitoni, Kisiponi mo ʻOkalani ni. Pea ko e founga naʻa ku fakatokangaʻi naʻe ngāueʻaki ʻe Nuʻusila ni, naʻe mei ngāueʻaki e ngaahi tauʻolunga fakahaʻa. ʻO fai ai e māfana hono tānaki ko ē ʻa e tokoni. Pea hili ko ia ai, pea hangē ʻoku kiʻi mālōlō mai e ngaahi taʻu. Pea u fakatokangaʻi leva ʻoku ʻi ai leva e founga foʻou ia ke ngāueʻaki. Ko e ʻikai ke toe aʻu mai e tangata Leimātuʻa ki muli ni. Kae feingaʻi ke maʻupu pē ia ʻi he mafu ʻo e tangata Leimātuʻa ʻi muli ni ha tokoni. ʻOku faʻa fou pē ia mei he kau muli ʻoku lava atu ki hotau kolo, sio. Pea ʻoku ʻi ai e faʻa pauʻu mai pē ia mei Tonga ʻi he ʻea ʻi muli ni. ʻA ia ko e hiki moʻui ko ē ʻa Leimātuʻa mei he foʻi founga motuʻa ki he foʻi founga ko eni taimi ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Ko e fala ko ē ʻo e falalaʻanga, ʻoku ou pehē ko ē ʻoku ʻikai ke faingofua. He naʻe falalaʻanga ange pē founga ʻaneafi ko e tau mai pē e tangata kole tokoni mei Leimātuʻa ʻo ala tonu pē ki he sēniti muli ni. Ko e founga ko eni ʻoku feingaʻi ko eni, ʻoku ou manatu au ki heʻetau kilia Tonga ko ē fofola e fala kae fai ha pōtatala. Ko e kiʻi founga foʻou ia ko eni ia ko e fala ʻa e sino ko ē kiʻi mātuʻa nofo muli ni. Pea ko e mau feinga ko eni ke fofola, ke lava ke hili mai ki ai ʻa e ngaahi kavenga ko ē fonua. ʻI Nuʻusila ni, ʻi ʻAositelēlia, pea pehē ki ʻAmelika. Pea ʻoku ʻikai leva ko ha meʻa faingofua. Solo, pea naʻe fatu mai e kiʻi fakakaukau ko eni pea aʻu ʻo fokotuʻu pea mo e kiʻi feohiʻanga ʻi Nukava, ʻi ʻOkalani ni ke lava ke paotoloaki mai ai ʻa e tamaiki, pea aʻu ki ha tuʻunga pea fatu ai mo hono kiʻi hingoa. Naʻe ʻikai ko ha meʻa faingofua hono filifili e kiʻi hingoa. He ko e meʻa fakalūkufua ʻo e kolo. Pea mo tautautefito ki he taumuʻa ngāue ko eni ʻoku fokotuʻu. Pea naʻa ku pehē ko e fakakaukau lelei taha ke toʻo mai ʻa ko Veisiale, ʻoku mahino lelei pē kia tautolu mo hotau kāinga. Ko e kiʻi konga tahi, ko e kiʻi konga vai, ʻoku hangehangē ʻoku tuʻu liʻekina ʻi heʻene nofo ʻi ʻōseni. Ka ko ʻene tokoni ki he toʻu tangata kotoa Leimātuʻa. Naʻe meimei lave ai ʻa e tokotaha kotoa Leimātuʻa. Pea naʻe fatu pē he foʻi fakakaukau. Ko e mau fekalei ʻi muli ni, naʻe ʻosi aʻu e taha kotoa ki he kiʻi vai ko eni ko Veisiale. Ko e tui tama ʻoku kiʻi motuhia mai ʻa e laine ʻa Siaosi. Ka ʻe toe feinga mai pē ʻa Siaosi ke hū mai ki he laine, kau hoko atu muʻa au ia ki he fakatalanoa atu kia kimoutolu ko eni ʻoku kei maau pē ʻi loto heni. Tau kiʻi kolosi muʻa he, ʻe Taueli kau kiʻi ka hū muʻa ki he ʻōfisa kolo. Kia ʻEtimoni, ʻEtimoni, mālō ʻetau maʻu e efiafi ni pea ko e, ʻoku anga fēfē ʻa e ngāue pea mei Leimātuʻa, mei he community mei Leimātuʻa. Pea ko e hā ʻa e ngaahi fiemaʻu ko ia ʻi he ʻaho ni ʻoku fiemaʻu lahi taha ʻe he kāinga mei Leimātuʻa. ʻIo, kole pē ke u hūfanga atu pē fakatapu mo kamata atu Solo, mālō ʻaupito ʻetau lava Solo. Fiefia lahi he houa ko eni, ʻeku kau he talanoa mo kimoutolu, mou fai mai manatu mo langa ngāue ko eni ki hotau kolo ni. Ko e ngāue ʻoku fakahoko hotau kiʻi kolo ni, kāinga hotau kolo, ʻoku malavalava ke mau ala atu ʻo ʻikai ke mau toe fakaongoongo ki hono tauhi e ʻū ʻapi, hangē ko e ʻū ʻapi liʻaki. Neongo ʻoku, hangē ko ʻeku fakatalanoa ko e ʻū ʻēlia, ka ko homau kiʻi ivi pē ia heni, hangē ko e faʻitoka. Ko e kiʻi ivi ngāue pē ia heni, ʻo ne ʻalu atu ē ko e tatusia e meʻa ko ia, mau toe feinga atu. Ko e ngaahi monū ko ē ʻoku ʻomai ko ē meia moutolu ʻoku langa ʻaki ia e ngaahi meʻa ni hangē ko ē ʻoku mou mamata mai pē ki he malaʻe ʻakapulu ʻa eni ʻoku tau sio ki ai, vaoa. ʻOku kosi pē ʻene kiʻi meʻa, ʻa ia ko e maʻu pē mei Tīsolo pe ko e hā, mau fai ngāue ki ai. Ko e ʻū ʻapi liʻaki, ʻikai ke mau toe fakaongoongo mautolu ko e ʻapi ʻo hai, mau fai pē mautolu e ngāue hono tauhi. Ko ia. Tatau pē mo ʻetau faʻitoka. Ko e kamata foki e kiʻi meʻa ni ko ʻenau tokoni mai ki ai. ʻA ia ko e ne tuʻu ʻana ia, ʻEtimoni, ko e ʻosi ʻoatu e ngaahi tokoni ia mei muli ni ki he tauhi ko ē e faʻitoka. Fēfē ʻetau ngaahi faʻitoka ko eni ʻi Leimātuʻa he taimi ni ʻoku tuʻunga fakaʻofoʻofa ʻaupito ia he taimi ni ʻo fakahoa ki he ngaahi taimi ko ē kuo hili? ʻIo, ko e taimi ko ē kuo hili naʻa tau toki ō pē ʻo tā e lepo, he hoko ʻetau meʻa fakaʻeiki, ka tau hū ki loto ʻo fakahoko e ngāue ko ē ki ai, tanu ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki. Ko e taimi ni, ke meʻa faʻiteliha atu pē ki loto ʻa tautu lelei. ʻIkai ke toe ʻi ai hangē ko e hūfanga pē fakatapu ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo pē ki ai. Taimi ko ē naʻe teʻeki ke ʻai ai. Taimi ni, musui e lelei ʻaupito e loto malaʻe, ngaahi funga ko ē kakai ko ē ʻikai ke meʻa, ʻosi tauhi pē kakai ko eni. Neongo ʻosi ʻenau ngaahi fāmili ki muli, ka ʻoku nau kei lava mai pē ʻoku kei tauhi lelei kotoa tatau pē ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻa funga. ʻIo. ʻA ia ʻoku lava e ngāue ko ia ki hono tauhi e malaʻe, ʻoku lava ʻo maʻa ʻaupito, lava mo e ʻā, ʻalu atu mo e ngaahi mīsini kosi he ngāue ʻa e ngaahi kalapu ko eni mo e ngaahi tokoni mei muli ni. Ko e hā leva e meʻa hoko ʻoku mou hoko atu ki ai? Mau sio leva ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e kolo ke maʻa, mo hotau malaʻe ʻakapulu. Tau malaʻe ʻakapulu ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha malaʻe vaʻinga ia ʻi Vavaʻu ni, ʻe tali ki ai e ngaahi vaʻinga ko eni ko e ʻuhinga e mate ʻakapulu mo e meʻa, mahino foki lele ako mo e meʻa. ʻIkai ke lava taimi e vaʻinga ʻakapulu ia. Ko ia. ʻA ia ko e ʻū meʻa leva ʻoku hoko ko e feinga ko ʻetau kiʻi malaʻe. Ko ʻetau kiʻi malaʻe pē ʻoku ʻatā. ʻIo, ʻa ia ko e meʻa ia ʻoku mou hoko atu he taimi ni ki ai, ko hono fakaʻamu ke maʻu ha, ke fai hano ʻāʻi e malaʻe ʻakapulu, ko e ʻuhinga kae lava ke tokalelei mo ngāueʻaki ki he ʻakapulu, ē? ʻIo. ʻA ia te u kiʻi foki mai ai e ʻōfisa kolo, te u kiʻi kolosi mai ai kia Taueli. ʻOku ou tui pē ʻoku, naʻe teʻeki ai ke kamata e polokalama naʻe fakahoko mai ʻe Siaosi kiate au ʻoku ʻi ai e fatongia mahuʻinga ʻaupito ʻa Taueli fekauʻaki pea mo e poloseki ko eni. ʻE Taueli, mahalo tau lava pea ke kiʻi lave mai muʻa ki he, ko e hā e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo mou fai mei he Sautena ki he fakatangi ko eni kuo fakahoko mai ʻe he ʻōfisa kolo pea mei Leimātuʻa, ki he fiemaʻu ha kiʻi ʻā ke ʻāʻi ʻaki e malaʻe ʻakapulu. Mālō ʻaupito, Sylvester Tonga. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi talafaki kuo fai kimuʻa. Ko ia. ʻA e fakapāpā lahi kia Fotu, kae ʻumaʻā ʻAfisipa, Talakai, kae ʻumaʻā ʻa Matāpule mo houʻeiki ʻo Leimātuʻa. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻi he maʻu e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ko e kiʻi pōpō talanoa ʻoku fai. Ko e talanoa ki he langa fonua ʻo Leimātuʻa ko e kaveinga mahuʻinga. Ka naʻa ku manatuʻi ʻoku tau tupu hake pē pea tau movete he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻOku tau ʻilo pē ʻetau fakaʻapaʻapaʻi e kakai lalahi ʻiate kitautolu. Pea kuo ʻalu pē taimi mo e kuonga hangē ko e fakamatala ʻa Siaosi ʻo aʻu eni ki ha taimi. ʻOku ou tui pē ko hotau taimi eni ʻo tautolu, neongo ʻoku tau kei iiki pē ke tau fai ha ngāue. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ou acknowledge pē ʻoku ou fiemaʻu ke fakamālōʻia e ngāue ʻa e mātuʻa kuo lava kimuʻa kae ʻumaʻā ʻetau tamaiki kimuʻa e tokoni ki hotau ngaahi fonua. ʻOku ou ʻilo pē ko e kiʻi motuʻa eni taʻeʻiloa. Ko e ʻasi mai ko eni e foʻi project ko eni he malaʻe ʻakapulu. Pea ʻoku ongo ʻaupito ia ki hoku loto he neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau pehē Solo pea naʻa tau vaʻinga kotoa pē ʻi ʻuta, naʻa tau nofo kotoa pē ʻi ʻuta. Ka naʻe aʻu e vaʻinga ki ha kiʻi tuʻunga naʻa tau ʻilo pē naʻe fakafiemālie. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻoku sio ʻoku mamata mai ʻa Holani Pōhiva mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai mo ʻetau tamaiki vaʻinga lelei ʻaupito mei hotau kolo mei Leimātuʻa. Ko ia. He tuʻunga pehē ko ē, ʻe sai ʻa e ʻakapulu mei hotau kolo, pea tau fua leva ki he laʻimusie naʻa tau lele holo ai he kei lautohi, ʻo fanauʻi mai ai kitautolu ʻetau vaʻinga mo ʻetau ngaahi talēniti. Ko e taimi pē ko ē naʻe kosi mai ai ʻa e malaʻe ʻakapulu ʻene loloa. ʻO hono moʻoni Solo naʻa ku kiʻi loto, ʻikai ke meʻa ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou fakaʻofaʻia. Ko ia. Pea fakakaukau ai, ʻo kiʻi pauʻu atu kia Siaosi mo e ʻōfisa kolo ʻa e kiʻi foʻi project ki fēfē kapau te tau feinga ke ʻāʻi ʻa e malaʻe. Pea ʻoku ʻikai ko e malaʻe ʻakapulu pē. Ka ko e holo fakafonua ia hotau fonua. ʻE toe maʻa ange ai ke hūfanga he fakatapu ko e ngaahi ko e fanga puaka, hono hua. Toe lava tauhi ange ai ke lelei. Pea ko e ʻuhinga ena ʻe fokotuʻutuʻu atu ai ʻe Solo ki he foʻi project ʻe kole ke ʻāʻi, ko e rock step ia ʻāʻi. Ko ia. Pea ko ena naʻe tuku mai he ʻōfisa kolo, fakamālō lahi ki he ʻōfisa kolo ko e ngaahi ngāue kotoa. ʻOku ʻikai ke u lava au ke fakamatala pe te u fakamālōʻia e ngaahi ngāue kotoa pē kuo fai kae ʻumaʻā e mamata atu ki he ngaahi ngāue ki hotau faʻitoka kae ʻumaʻā hono kosi hotau ngaahi ʻapi liʻaki. ʻOku ou fakamālō lahi atu ai kia koe ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā e mātuʻa mei Leimātuʻa. Ka hangē pē ko e fakatangi kuo fai, mo e fakalea kuo fai ʻe Siaosi. Ko e ngaahi fakatangi ia ko eni ʻoku fai pē ʻa Heope. Ko tautolu pē eni ʻoku tau nofo muli Solo ʻoku tau fepōtalanoaʻaki pē ko eni ʻoku hangē pē ia ʻoku tau tangutu pē ha foʻi loto fale taha ʻoku hangē ha tau faikava ʻetau pōtalanoa. Ko hotau kolo tautolu kuo ʻosi mahino. Ko e heuheu ia mo e pauʻu, mo e fakakata, ko e meʻa kuo pau ke fai. Ko ia. Ka ʻoku ou ʻilo ko e tangata Leimātuʻa kotoa pē ia ʻoku nau fie, ʻoku nau loto nautolu ke tokoni. Ko e foʻi, ʻoku ou tui ko e project ko ena hono langa ʻetau malaʻe ʻakapulu. ʻOku ou tui ʻe aʻu ki ha tuʻunga kapau ʻe ʻosi e malaʻe ʻakapulu. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi ʻe loto lelei mai ʻa Holoka ia mo ʻOlo mei ʻAmelika. Ke na langa ai pē naua e timi ʻa e tamaiki vaʻinga. Mo e toʻutupu, nau fakamālohisino ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia, naʻe sai ʻene fuhu, ko hai te ne ʻilo te ne langa atu ʻe ia ia malaʻe fuhu ʻa Esitio mo ʻAlaki ke na ō ai, ke na vaʻinga atu ai. Ko ia. Ke hangē ko e fānau ko eni ʻa Malakai, ʻa Muli, Malakai Fina, ʻa Fifita mo meʻa, tenisi. Lahi ʻaupito e ngaahi project ke tau sio ki ai. Kae kehe Solo ʻoku lava eni ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko ia hoʻo meʻangāue, mo ʻetau fetuʻutaki ko eni he ope. Ko e ʻiloʻi pē toki hū mai ʻa Vaomotou ʻanai, ki ha toe tafaʻaki ʻe taha. Kau kiʻi ngata atu pē ai, ko e feinga atu pē ko e ʻuhinga ko e foʻi, ko e ʻā ke laki ʻāʻi. Ka tau manga mia. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi project fakaako he ʻoku ou nofo atu mei heni he malaʻe ako, computer mo e meʻa pē, ke lava mo ia, ko Vaomotou ena ʻoku ʻi hena te malava tokoni. ʻA e ngaahi meʻa fakaako ke langa fakalakalaka hotau kolo. Ka ʻoku ou fiefia he maʻu e faingamālie he efiafi ni ke tau pōtalanoa ai Solo. ʻIo. Kae tuku atu e faingamālie kia moutolu. Mālō ʻaupito, ʻe Taueli, tau kiʻi afe muʻa ki he tauhi paʻanga kia Sione. Sione, mamato ma tau maʻu efiafi ni, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi feinga paʻanga ko eni ʻoku fakahoko he faʻa tokoni ki Leimātuʻa, pea ko e hā e anga tuʻu ko ia ʻi he lolotonga ni, mo e hanga atu ko ia ki he kahaʻu. Ko ʻoku ke tauhi e mīsini mānava ko ia he ngaahi tokoni ke fai ki Tonga. Mālō ʻaupito Solo, fakamālō atu he maʻu faingamālie, ʻoku ou kole pē ke u fakatulou atu. Pea mo Fotu kae ʻumaʻā Talakai mo ʻAfisipa, Uho, kae ʻumaʻā e kau tauhi fonua, tuku muʻa ke u fakamalumalu atu pehē. Naʻa ku kalokalo au ki he polokalama Solo. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē kuo ʻosi feʻunga pē haʻu ʻa Siaosi ʻo fakafofonga atu kimaua mei ʻOkalani ni. Ka ʻi he vili pē ke u kau mai pea ʻoku ou fiefia pē, kehe pē ʻa ke te lave atu ʻi ha palaʻi maea he naʻa ʻi ai pē hano ʻaonga. Ko ia. Ko e meʻa lahi foki eni ia ʻe Solo ʻoku palopalema ai e ngaahi feohiʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni kātoa pē ʻa e kau tangata ki ai. ʻA e meʻa ko e paʻanga pea ʻoku aʻu pē ia ki he ngaahi fakatalanoa ko ē ʻi he Facebook ko eni ʻa e Veisiale. Ko e ngaahi kōmeni ʻoku pehē pē ko e ʻai ke ʻai e silini ko ena ke kai ʻe hai pea ko e ngaahi kōmeni ko ē ʻoku ʻalu hake. Pea ʻoku neongo pē ia ko e fakakata mo e meʻa. Ka ʻoku ne hanga pē ʻo fakaʻata mai. Ko e konga ia ʻoku pelepelengesi pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he langa ngāue ko eni ʻoku fai. He kapau he ʻikai ke maau mo māʻopoʻopo. Pea ʻe hoko kotoa pē ia ko e fakalaʻā ʻi siʻa tamaki e ngāue ko eni ʻoku fai. Kau kiʻi lave pē muʻa ki he founga ko eni ʻoku ngāueʻaki eni. Ko e ʻuhinga hangē ko mautolu ko eni ʻi kamata ko eni ʻa Veisiale, ʻi ʻOkalani. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha tohi pangikē, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻakauni pangikē ia. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga. He ko e langa ko eni e kiʻi ngāue ia, naʻe kamata ʻaki pē ia toko fā, toko nima, toko ono. Pea ʻikai ke ngata pē ia ai ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha silini ia ke fakahū, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻakauni he pangikē. Naʻe tānaki pē ko ē, ko ʻene lava pē ko ē kiʻi mīsini kosi, pea kumi mai mīsini kosi ko ia. Ka ʻalu hake pē kiʻi ʻai sēniti ke maʻu mo e kiʻi meʻi penisini, lī kātoa ia ki he ʻōfisa kolo, ki Tonga ke ʻai ʻaki ha kiʻi meʻi penisini ke fai ʻaki e kosi. ʻA ia naʻe natula pehē pē ngāue. Ko e fetuʻutaki ko eni pea mo Motu Saute, mo Taueli, mo e fānau ko ē mei Motu Saute. Ko e founga ko ē naʻe fai, naʻe maʻu pē heni ʻOkalani ni heni ʻa e kautaha. ʻO lava maʻu maʻamaʻa mei ai e ʻū mīsini kosi mo e meʻa. Pea naʻe ʻomai pē mei ai e inivoisi ʻo seni pē ia kia Taueli mo e meʻa. Pea ko e sēniti ko ē naʻe ʻomai meia nautolu, ʻomai pē ke feʻunga tonu pē, pea mo e meʻa ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻakauni pangikē ke fakahū ki ai e meʻa feʻunga mai mo e ʻū lockdown ko eni, ʻoku kole mai e pangikē ia ʻe toki ava pē nautolu he level 1. Pea ʻoku ʻo tupunga ai ko ē kei fakatatali ko ē ʻai ha ʻakauni pangikē. Pea tuku atu pē ʻū inivoisi mo e meʻa kia Taueli mo e meʻa. Pea nau ʻomai pē nautolu e sēniti fakatatau ki heʻenau mīsini ʻoku nau fiemaʻu ke kumi. Pea aʻu ki he meʻa ko ē, hangē ko e meʻa ko ē ʻave ko ē ki Tonga, ki he ʻōfisa kolo, ko e sēniti ko ē ʻoku taaʻi ki ai. ʻOku taaʻi pē he Western. Ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku maʻu ai ʻoku ʻave pē he Western. Pea toki ʻatu pē fika ki he ʻōfisa kolo, ke ne hanga ʻo maʻu ʻaki e sēniti. Pea ko e maʻu pē ʻōfisa kolo ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni kotoa pē kau tangata. Ko e siʻi maʻu pē ʻōfisa kolo, ʻoku ne hanga tuku fai taaʻi kātoa kātoa ʻa e ʻū tokiumeni mo e paʻanga ʻo louti hake he Facebook. Pea hangē ko e ʻū meʻa ko eni ko ē ʻoku ou fai ko ē heni, ko e ʻomai ko ē ʻū meʻa ko ē mei Christchurch, meia Taueli mo e meʻa, ko e meʻa tatau pē. Ko e fai taaʻi kātoa e ʻū tokiumeni pea mo e ʻū fakamoʻoni. ʻA ia ʻoku lava fai taaʻi kātoa ia ʻo tuku hake pē he peesi. ʻI he tuʻunga lolotonga ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa, lolotonga teʻeki ai ke ʻi ai ha silini, teʻeki ai ke ʻi ai ha pangikē ke meʻa. Ko e founga lelei taha ia naʻe ʻi ai e fakakaukau ke fakatupunga ai mo fai ha fefalalaʻaki, kae fai e ngāue mo fai e tokoni. Ko e mahalo ko e meʻa naʻe faʻa lau he kau politiki ko e transparency ko ē pe ko e hā hono ui e meʻa. Ko e fiemaʻu pē ke sio ʻa e tangata ko ē ʻoku ne hanga donate e paʻanga ki he meʻa ko ē ʻoku ngāueʻaki. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe lava leva ke māfana, ke lava ke ʻatā e ʻofa ke fakahoko. ʻOua ʻe tokanga ki he tafaʻaki ko ē he ʻoku lava pē ʻo fakahoko lelei ʻa e ngāue. Pea mahalo ko e meʻa pē ia mei he tafaʻaki ko eni ʻaʻaku ia Solo ʻoku ou fie lave atu ki ai, mahalo ʻoku toki fetuʻutaki mai e pangikē, ʻe lava ke ʻoange ʻapongipongi, taimi hoʻatā ʻapongipongi, ke fakakakato e ngāue, ke ʻai ʻa e ʻakauni pangikē ʻa e Kalapu Veisiale ʻa ʻOkalani. Ka ko e meʻa ko ē ki he tauhi ko ē ʻo e paʻanga Solo, Ko e ngaahi vaʻa tokoni, nau takitaha tauhi pē ʻenau sēniti ʻiate kinautolu. Ko e toki fiemaʻu pē meʻa, ke mau toki felongoaki pē mo talanoa ko e hā e founga ʻe ʻai ʻaki e tokoni ke ʻave ko ē ki Tonga. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou fakaʻamu ke lave atu ki ai he taimi ni Solo kae tuku atu ki he kau tangata. Mālō. Mālō ʻaupito e telefoni e fakamatala. Ko e mo e tauhi e paʻanga malu ʻaupito hono tauhi e ngaahi fuʻu account pangikē ko eni ʻoku fai ki ai e ngāue mo e meʻa. Pea ʻoku ke fuʻu hohaʻa ko ē ki he tauhi ʻa e paʻanga mo e meʻa he kuo ʻosi anga pē hotau fonua ʻatou, ko e foki ʻa ha paʻanga ia kai ko e ngāueʻaki pē, kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi meʻa ko e ngāueʻaki pē, he? Ka ko e, ka ʻoku ʻi heni foki ʻoku te tau kiʻi afe he ke ʻa holoka ki ʻAmelika, ko e ʻilo pē ʻoku tuʻuapō e fonua lahi, ka ke tau kiʻi afe ki ai ke fai haʻane kiʻi fakamatala mai mei ai mei he tūkunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau faʻa feinga paʻanga mo e tokoni ko ē ʻanautolu ʻoku fakahoko ki Tonga. ʻE Loka, mātau mai e efiafi ni pea fai muʻa ʻeku fakamatala ki he tuʻunga ko ena hoʻomou ngāue mei ʻAmelika na. ʻIo, kimuʻa pea u hoko atu ʻoku ou tomuʻa kole pē ke hūfanga atu he fakatapu. Naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Toe ʻoatu mo e kole fakamolemole koeʻuhi ko e tōmui mai. Ko e ʻatunga foki ʻoku tuʻuapō foki e pō ni. Taimi ni ia ʻia mautolu. Ko e ʻosi eni ʻemau taha pongipongi. Pea ʻoku ou fiu kumi holo ʻe au ʻa e foʻi link ko ē ki he meʻa. ʻOi. Kae kehe ʻoku fakamālō atu pē ki he fanga tokoua ko ena mei he Kiwi, kae ʻumaʻā ʻAositelēlia. Koeʻuhi ko e foʻi fakakaukau lelei ko eni ke tau langa e tokoni ko eni ki Leimātuʻa. Pea ʻoku fai fakamālō lahi atu mei he motuʻa ni kae ʻumaʻā siʻi kaungā fononga he faikava ʻi Salt Lake City ni. Koeʻuhi ko e fakakaukau fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku lava ke fakahoko mai he fanga tokoua ko ē. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ai koeʻuhi ko e lava ke taʻu ʻe fiha ʻetau mavahe mei Leimātuʻa. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻofa ʻoku mo e manatu melie ki he fonua. Mālō ʻaupito. ʻIo, ko e mālō ʻaupito e Aloka. Ko e Siaosi, ko e tau kiʻi foki atu kia koe naʻe ʻikai ke kiʻi motuhia ʻa e fakamatala naʻa ke fakahoko, ka ke kiʻi kātaki muʻa hoko atu he konga ko eni naʻa ke fakamatala ki ai. Ko e ʻuhinga ka tau toki foki mai ki heʻetau ʻā ko ia ʻo e Malaʻe ʻAkapulu. Mālō ʻaupito Solo, te kamata. Kātaki atu e matemateʻi atu e kiʻi meʻangāue ni. Ko ia ka ko e naʻe meimei fatu pē kiʻi fakakaukau ia ko e taha meʻa naʻe mafasia ai hono fatu e fakakaukau ni. Ke lalanga fefalalaʻaki. ʻA ia hangē naʻa ku kiʻi lave kimuʻa Solo ke tau ngāueʻaki ko e fofola e fala. Pea ʻoku ou tui ko e founga foʻou ia ko eni ʻe te tau hanga leva ʻo toʻo mai fala ko hotau ngaahi sino ia, hūfanga he fakatapu. Ko e tangata Leimātuʻa ko ē muli ni, ko ia e fala. Pea ko e fehuʻi, ko e hā leva e meʻa ʻe fefalalaʻaki ai e ngaahi fala. Kae lava ke hili lelei mai e kavenga, pe ko e tokoni ke lava ke tafe lelei ai ki hotau kāinga. ʻO hangē ko ʻeku lave ko ē ko hono fatu e peesi, pea naʻa ku kau pē he tui ʻoku tokoni e kiʻi founga ngāue naʻe ngāue ko ē telefoni. Ki hono tuafi ʻa e ngaahi fakamatala kotoa pē ke ongoʻi pē he tangata Leimātuʻa nofo muli. ʻOku lava pē ke ne muimui lelei ʻetau tokoni. Tautefito ki he meʻa fakasēniti. Pea hangē ko ʻeku fakamālō ki he ʻōfisa kolo ʻa ʻene update mai ʻa e ngaahi tokoni kotoa pē. ʻO tuku mai he peesi pea lava ke mamata ki ai e kāinga Leimātuʻa ʻi muli ni. Pea ʻoku ou tui ko e toe step eni ʻoku toe māʻolunga ange hoʻo tali e fakaafe, e fakatangi naʻe fai atu. Ke lava ke ʻunu, naʻe tō ange ʻa ʻAtiʻasi ke toʻu tangata taimi ni. Ke Koeʻuhi ko e ʻikai ke lava mai ko e sino ko e tangata Leimātuʻa haʻu fai fakatangi heni. Pea foomu leva e founga ngāue ko eni, kae fai hano kumikumi ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa e tau kiliā Tonga ko eni ko e fefalalaʻaki. Mo e pe ko e umataha. Ke ʻunu mai ia, ke ʻoua toe hela mai ʻa Leimātuʻa ki heni. Kae lava pē ke tau fefalalaʻaki pē, ke tau fai e ngāue. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito kia kau tama ʻAmelika, siʻi fakafofonga mai ʻe Loka. Pea he kahaʻu ʻe vave pē atu ʻe ʻasi mai kau tama ʻAositelēlia. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ʻa e fāitaha ia he tau ngāue. Ko e fetō, ko e fetō kehekeheʻaki ia Solo. ʻE feʻao pē ia pea mo e tangata Leimātuʻa ʻo aʻu ki faʻitoka. Ka ko ʻeku tui ko ʻaku ia ko e mahuʻinga ia ke tau hanga tautolu ʻo fuʻu tokangaʻi e meʻa ko e common sense pē he tau moʻui. ʻOku tau tupu pē tangata kotoa mo e meʻa ko ia. Ka te tau sio pē tautolu ki he tau ngāue fakataha. Mālō ki meʻa pē ʻoku ou tokoni atu ai Solo Kātaki. ʻIo, mālō ʻaupito ē Siaosi. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ke tau foki mai ki he tau ʻā ko ia ʻo e, ko e fakatangi ʻoku fai mei he ʻōfisa kolo. ʻŌfisa kolo, ʻoku ke kei ʻi he laine mai pē, pe ʻoku ke mālōlō ko ia. ʻIo. ʻIo, mālō ʻaupito ē Titimoni. Ko e, ʻa ia ko e, naʻe ʻosi fai hano fakamahuʻinga ʻa e foʻi ngāue ko ena ʻe ʻā ʻoku mou fiemaʻu ke ʻāʻi foki ʻa e malaʻe ʻakapulu. Ka kuo fai ha ngāue ke fakamahuʻinga e foʻi ngāue ke lava maʻu ʻe he kāinga Leimātuʻa ʻi muli ni ʻa e mahuʻinga ko ē ke fai ʻaki e foʻi ngāue, ʻōfisa kolo? ʻIo, Solo. Fakamālō atu e faingamālie ko eni. Kuo ʻosi meaʻi he kau tangata naʻe ʻosi tuku atu pē pē sipesiale lahi tatau e tau mahuʻinga. Fakataha pē mo hono ngaahi. Kau tama ʻoku nau ngaahi ʻā. Ko e foʻi mahuʻinga ko ena fakataha ai pē Leipa ʻi he kau ngāue. Ko e paʻanga ʻe fiha ia, ʻōfisa kolo? Naʻe 39,000, naʻe 756. ʻIo. ʻOku tau pehē pē ko e 40,000 ē. ʻA e foʻi mahuʻinga ko ē ʻa hono ngaahi paʻanga Tonga, ē? Kau ai meʻa kotoa pē. Kau ai meʻa kotoa. Aʻu ki he kau ngāue Leipa mo e meʻa maʻu kātoa ai. Ko e hā leva e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi ngāue ko eni ē Taueli, ko e hā ʻa e fokotuʻutuʻu ʻoku mou fai, ko koe ʻoku tekaki atu ki ai ʻa e foʻi pulu ko eni ke mou tataki mai mei he Saute ʻo ʻAokalani, mo mou kau tangata. Ko moutolu foki kau tangata ʻakapulu moutolu naʻa mou, ʻikai ke ngata hoʻomou tāmoloki e malaʻe ʻakapulu ʻo luoluo ko ē pea mou toki folau mai. Ka naʻa mou toe tākolosi holo ʻi malaʻe teu faiva pea ʻoku ou tui mahalo ko hono ʻuhinga ʻoku liʻi atu ai e foʻi polokalama ko eni ke mou tataki mai mei he motu Saute. Ko e ʻuhinga he, ʻoku kei tautau pē hoʻomou ngaahi fuʻu sū ʻakapulu he malaʻe ʻakapulu ke sio ki ai e fānau ʻi Leimātuʻa. Fakamālō, mālō atu Solo. ʻOku mālie hoʻo hanga tekeʻi mai ka au, ka ʻoku ta siʻi ʻiloʻi pē naʻe mei sai ʻeku ʻakapulu ka ko hono ʻohake ʻa e lēmani ʻo vaʻinga sīnia kei siʻi he ta kei ako ʻi Vavaʻu Hai. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko e vaʻinga ʻa ʻOlo mo Sione Tailoa mo meʻa naʻe fuʻu sai ʻaupito ʻenau vaʻinga kae ʻohake ke. ʻOku fakamālō atu. Ko ia. Ko e, ʻa ia ko e foʻi 40,000 ʻa naʻe ʻomai, naʻe lī mai pē foʻi 40,000 ia ʻoku ou sio atu au ia ʻoku kamo mai loka ia ko ake ange ka ʻoku ou tangi ʻoua. ʻApi ke tau vahevahe pē ke fair pē ʻetau meʻa. Ka naʻe vahevahe pē ʻa e foʻi 40,000 naʻe taki paʻanga ʻe 13,400 ʻa e foʻi, ʻa e 13,400 ʻa e foʻi ʻa ʻAmelika, 13,400 ʻa Nuʻusila ni pea pehē foki ki ʻAositelēlia. ʻA ko e vahe tolu ia 40,000 ko e taki 13,400. Ko ia. Pea ko ʻene ʻuhinga pē ia, ʻikai ke fai ha talafika ke pehē ke ongosia, ka ko e tuku atu pē, ko ʻenau hanga pē ʻo vahevahe atu ke sio pē ki ai e tamaiki. Ko e meʻa mahuʻinga taha naʻe talanoa mai ki ai ʻa Sione Telefoni, pea mo Tou, ʻa e meʻa ko e transparency Solo heʻetau ngāue, ē. Ko ia. So, ʻetau ngāue ʻaki eni e neti, fakamolemole atu ka ʻi ai haku kiʻi minu ʻaku heni ʻe kailangakiʻi au ia ʻa Telea mo Hotili heni. Ko e ʻalu ʻana he ʻea, he kuonga ni ko e fuʻu meʻa faingataʻa ʻaupito. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku moʻoni ʻaupito Sione, ʻoku ne photocopy maʻu pē ʻo fai tai mai, ʻoku ʻilo pē loka mo meʻa ʻoku ʻasi hifo he pēsiu. Meʻa kotoa pē ʻoku transparency pea ʻoku fakalata leva ngāue hangē ko e fakaʻamu ʻa Siaosi ke tau fefalalaʻaki. ʻA ē, ʻe tuitui ʻetau fefalalaʻaki ʻa e transparency. ʻOku ou tui ko e ako ia ki he puleʻanga mo e ngaahi fonua mo e ngaahi meʻa pehē. Kae kehe. Ko ia. ʻA ia, ʻomai leva, ka tau pehē, kapau ʻoku fiemālie ʻa Loka mo meʻa ki he 1400. Kuo ʻosi vahe fā leva mautolu ʻi Nuʻusila ni mau kiʻi 1300, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e fanga kiʻi vaʻa ngāue ʻoku moʻui mai ko ē he taimi ni, ʻa ia ko Tanoʻa mo meʻa mei Kisiponi, pea mo e kau tama mei Uelingatoni, ko Liutolo Māsila mo meʻa mei ai, mo e kau leka mei Levini, te nau toki hū mai, ko Pila ia mo meʻa, ʻikai ke maʻu lelei kia nautolu. Pea mo mautolu atu mei Saute, pea mo ʻOkalani pē. Ko ia. ʻOku tau ʻosi ʻilo pē tautolu ia ʻe lava lelei pē ʻOkalani, ka ko e tau feinga eni ke monomono atu ʻa ʻOkalani ke nau kiʻi ʻunu mai ke tau fai taha, ke toe ifo ange ke ngāue. Ko ia. ʻA ko e taki 13,400 ʻa e vāhenga. ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻAho Loka, ko e moʻui ʻinasi foki ena ʻoku fakaongo atu ko ena. Naʻa mau vakai atu pē ʻi he ope ʻoku, ʻa e mo e ngaahi fuʻu puha naʻe faʻo mai he ngaahi fuʻu loli ʻo ʻave. Ka ko e ʻuhinga foki he ko moutolu ʻoku ui foki moutolu ko e fonua lahi. Pea ʻoku ʻikai ke, ko mautolu ko eni ko e fanga kiʻi motu iiki, pea ko moutolu ko e fonua lahi, pea ko e, ʻe fiemaʻu ke lahi maʻu pē hoʻomou ngaahi fuʻu puha ʻoku ʻave ki Leimātuʻa, ko e ʻuhinga ke feʻunga mo e meʻa. Ko e hā hoʻomou tafaʻaki ʻa moutolu mei ʻAmelika na, ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e meʻa. ʻOku tau talanoa he ngaahi ʻā, pea ʻoku teʻeki ke mou fakakaukau moutolu ki he ngaahi ʻā ko eni. ʻE sai, mālō ʻaupito, Fatukoua. ʻOku ou fiefia lahi foki he efiafi ni koeʻuhi ko e ʻoku lava hū mai ki loto ni, ki he kiʻi polokalama ko eni, mahalo mei lava miniti ʻe 20 ʻeku feinga. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fiefia lahi ʻaku ia, ko e sio hifo ko ē ki he ʻasi ko ē ʻetau fakafofonga foʻou ʻoku teuteu ke ʻalu ʻo fili ʻi Leimātuʻa, ʻa ʻAmanaki. Pea mo ʻoku ʻi heni pea mo ʻa e kau tama ʻAositelēlia, neongo ʻoku teʻeki ke fakahū mai taha ki he polokalama, ka ʻoku ou fiefia lahi koeʻuhi ko ʻeku sio ʻoku nau ʻasi hifo ʻi he komeni ko eni ko ē ʻi he polokalama efiafi ni. Koeʻuhi ko e tuku ʻosi ko ʻetau fakafofonga foʻou ē, ko e takitau mai mei ʻAositelēlia. Ko e neongo foki ʻa ʻAmelika ni, lau ko e fonua lahi. Ka ʻoku hangē foki ko e lau, ʻoku lahi fonua ia, ka ko mautolu ko ē ʻoku ʻi heni ʻoku mau iiki. Ka ʻoku mau fakaongoongo atu pē mautolu ia ki he kakai lalahi ko ē, neongo ʻenau nofo ʻi he motu siʻisiʻi. Hā pē meʻa ko ē ʻoku laumālie lelei ki ai e fanga tokoua ko ē, fanga taʻokete ko ē, ko e meʻa ē te tau fai. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia au ia ai, ko e lava ke tuʻu mai ʻa Taueli ko, kātoa e fanga taʻokete ko ē ke tau fai tokoni ki Leimātuʻa. Ko e meʻa fakafiefia ia. Ko e sio foki heni ʻa Soane Leo, ʻoku fanongo mai he polokalama, ʻoku fakafiefia ʻaupito ke, ko ʻAhasi. Naʻe pehē ʻa ʻAhasi naʻa ku fie tokoni pē ki lape ka ma ʻalu pē ma ki lape ʻo tokoni ki ai. Ka ʻoku tuku atu pē fanga taʻokete kia moutolu ko e hā pē meʻa ʻoku, ko e mataʻifika ko ē naʻa ku ʻomai ko ē, ko hono moʻoni ko e mataʻifika lahi. He ʻoku ʻi ai pē kiʻi kananga ia ʻa mautolu heni ʻi ʻAmelika ni. Laki feinga ʻo fāmili ke lava ia pea ke toki toe ngāue sōpingi pea ke toki toʻotoʻo mai. Ka ʻoku faʻa toenga lahi pē foki sōpingi ia he taimi lahi. Ka ʻoku fakamālō pē fanga hoa he nau kei loto lelei. ʻE Taueli, paasi atu pē ka ko e fakamotuʻutuʻuni, ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku mou langa ko eni. Pea ʻoku tali lelei mo e ʻinasi ko ena. Mālō, ʻofa atu fanga tokoua. Mālō, Loka. Mālō ʻaupito, ko e naʻe talamai he ʻōfisa kolo ko e taʻu fakamuimui naʻe tāpuni ai malaʻe ʻakapulu ke ʻoua te faʻa ʻakapulu ai ko e foʻi taimi fakamuimui pē ko Loka mo Hotili mo meʻa. Naʻe tōmuʻa e ʻalu ʻa Taueli mo meʻa ʻenau ʻalu ko ē ki muli. Ko e foʻi taimi ko ē naʻe vaʻinga ko ē ʻa Loka mo Hotili mo meʻa, ko e taimi naʻe tāpuni ai e fotu e malaʻe, talamai e fotu ke liliu ai malaʻe. Mahalo naʻe ʻikai ke fai ha vaʻinga kehe ka ʻoku sai pē ko ena ʻe toe lele ʻetau ʻakapulu. Ko e ʻōfisa kolo ko ena ʻoku tui mahalo kuo ʻosi ongo mai. ʻE Siaosi, ʻoku ʻi ai e tokolahi heni naʻe hangē ko ʻAmanaki Halafihi mo meʻa. mei ʻAositelēlia, ko Hōlani mo meʻa ʻoku nau ʻi loto pē ʻi he polokalama he taimi ni. ʻOku ou tui pē ʻe ʻi ai pē faingamālie ʻi he kahaʻu ke fakakau kinautolu ke nau hū mai ʻo kau he ngaahi talanoa ko eni. He ko e meʻa mahuʻinga eni ki he fonua eni, e ngaahi talanoa ko eni, he ka ʻosi ange hono langa ko eni e fuʻu ʻā ʻakapulu ko eni, malaʻe ʻakapulu, ʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e malaʻe ʻakapulu. Ka tui mahalo ʻe hokohoko ʻetau sila. ʻAi ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻe ala fai ha fakamatala ki ai, ʻŌfisa Kolo, ʻoku ou manatuʻi hake e kiʻi fakakaukau ko eni. ʻOku tala mai foki, ʻoku mau faʻa vakai atu ʻi he ope, ʻoku ʻi ai e kau folau, nau folau atu ki Leimātuʻa. ʻOku tau talanoa tautolu heni he ngaahi tokoni, ʻoku ʻoatu he kau nofo muli ko eni ʻi muli ni ki Leimātuʻa. Pea ʻoku mou ʻiloʻi pē foki ʻe moutolu ia ko siʻi tokoni atu pē e kau Leimātuʻa ka neongo ʻa e ʻikai ke nau ngāue he taimi ni ke fai ha meʻa, ka ko e taimi ko ē ʻe uki ai e feinga paʻanga, ʻoku Leimātuʻa ʻatā e holo mo e ngaahi tauʻolunga mo e meʻa ko ia. Ka ko e ʻosi ange ko ia, ko e siʻi kāinga ko e mālō e lava totongi e ngaahi pila kehekehe, ka ʻoku fai pē ʻi he ʻofa mo e meʻa. ʻOku mau vakai atu ki Leimātuʻa kia moutolu ʻōfisa Kolo, ʻoku ʻi ai e kau folau ʻoku nau fou maʻu pē ʻi Leimātuʻa. Mau sio atu ʻoku fiu hono tama ke ʻai ʻo hiki e kava, ē? Lī e nima ki muʻa kae faʻo fonu ʻalu ki ʻolunga. Kae maʻu kava e tama ko ē ke ʻalu. Ko e ngaahi ʻofa ko ia ʻoku mahuʻinga ke fai mai haʻo kiʻi fakamatala ki ai. Ko e hā, ko hoʻomou vaʻinga ʻoku fakahoko ai he ngaahi meʻa pehē he ʻofa ko ē ki he kakai mei Leimātuʻa. ʻIo. ʻOku mālō atu ai pē kia Solowesitā, faingamālie kotoa pē ʻoku tuku mai ki he motuʻa ni. ʻOku ou fiefia he houa ko eni ke u fakatalanoa ko ʻetau kiʻi kolo ni. Kolo ko eni tau tupu kotoa pē ai. ʻIkai ke puli ia ʻi ha taha. Ko e faʻahinga māfana pē ia naʻe ʻi ai e kolo ni. ʻOku kei ʻalu pē ia. Neongo ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti ia ke fai ke fakamālō ia. ʻE afe mai e kakai ko eni. Ka ʻoku maʻu foki ki mei kava he taimi ni. Hangē ia ha kiʻi foʻi founga foʻou ia ʻoku langa he kolo ni, pea ʻoku talanoa e kolo ni. ʻO nau tatau ai pē ha faʻahinga folau, haʻu mei Tonga, ʻe hū mai fanga kiʻi palepale ko eni. ʻE ko e fakamālō atu Solo. Ko ia. Ko e ngaahi maama kotoa ko eni ʻoku tafe pē ia mei he kau tama ko ena naʻe haʻu mei muli. Fanauʻi e maama ko ia pea ʻoku ulo ia he fonua ni. ʻE ko e ngaahi tokoni naʻa mou fai mei muʻa, ʻoku ongo pē ki he tangata Leimātuʻa kotoa pē. Neongo ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ʻikai ke nau lave mai ʻi he tokoni ko ia mo e ʻofa ko ia. Ka naʻa nau fai ʻofa ange ko e talanoa ko ē naʻe fakahoko ʻe Siaosi ki he kau folau atu ki muʻa. ʻOku maʻu pē uho ia ko ia he tangata Leimātuʻa kotoa pē ʻi heni. ʻOku ʻikai ke nau toe laulau nautolu ha taha. Ko e folau kotoa pē ʻoku afe he fonua ni, pau pē ke nau fai kiʻi palupalu, ke ne toʻo atu ha kiʻi meʻi kava, ʻalu fai ka talanoa. Pe ko e haʻu mei Tonga, pe ko Haʻapai, pe ko Niua. Fai kiʻi keimi ia heni e kiʻi motuʻa haʻu mei Niua. ʻIkai foki ʻoku lahi pē meʻi kava ʻi Niua, ka nau lukuluku pē ha kiʻi sōpingi ke ʻalu mo ia. Ko ia. Ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku fai he fonua ni. Manatuʻi ange ko e tuʻu ko eni, hangē ʻoku fakatalanoa, ʻoku ngali meʻa pē. Ka ʻoku talu eni e lockdown ni, talu mei he taʻu kuo ʻosi, ko e kiʻi kalapu pē taha he taimi ni ʻoku kei lelelele hotau kolo ni, ne fai tokoni. Ko ia. ʻA e kiʻi kalapu ko eni ʻoku tokoni mai ki ai e kau tama ʻAmelika, ʻa eni ʻa Loka Mea. Ko e kalapu foki ko eni ko e Silakivai, ʻo nautolu nau kei pukepuke mai ki tau fānau ko eni ko ē ʻoku tamai mate mo faʻē mate. Ko ia. Pea ko e toenga ko ē fānau ko eni ʻe Lepoaki, Seio Lepuhā, Lupe, Luahea. Nau fakatoa leva mo e kau mēmipa Silakivai, ʻo ʻai fanga kiʻi palepale ko eni ʻoku ʻasi atu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nofo noa ha taha e foʻi meʻa ko eni. Ko e kau ia meʻa fakafiefia ʻoku hoko he kolo ni. Pe te ke afe pē koe, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ko e kai maka. ʻOku ʻi ai e kiʻi kulupu mo sio pē ko e Hāloti. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ko e Lalovi. Ko ia. ʻOku ʻi ai leva e palepale. Mou meaʻi kotoa pē ko e ʻepoki foʻou. Tatau ai pē. Ko e hā pē ha taha, ʻe haʻu ʻo afe ha palepale heni, pau pē ke ʻeke ʻo fakakū. Hangē pē ha kiʻi kapa inu, ko e foʻi maama pē naʻa mou ʻomai mei muli. Ka fakahoko ia heni ʻaki e meʻi kava. ʻO hono fulihi pē ia, Solovesitā. Ko ia. ʻI he foʻi meʻa ʻoku ke fie ʻilo ki ai. Mālō ʻaupito, ʻAposetolo, ko e ngāue lelei eni ʻoku fakahoko ko eni kau tangata. ʻOku fakahoko ʻi Leimātuʻa e ngaahi ngāue ko eni ko e ʻofa ki he kau folau ko ē ʻoku nau ō atu, ʻoku nau afe atu e fonua. ʻOku Siaosi te tau foki atu kia koe ke mou wrap up mai ʻetau polokalama kapau ko e ngaahi meʻa te mou tokanga ke tau hoko atu ki ai e talanoa ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea mou toki vakai ai pē ai pe ko e hā e ngaahi hokohoko atu hoʻomou ngaahi tuʻutuʻuni mo e fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ou tuku atu kia koe e faingamālie ko eni Siaosi ke ke ʻomai haʻo fakamatala fakaʻosi ki heʻetau polokalama, pea toki hokohoko atu ki he toenga e kau tangata. Mālō ʻaupito Solo, mahalo ʻoku, kiate au ia ʻoku ʻosi kiʻi maama e fakakaukau ia. Ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō pē au ki he kau tangata ko eni naʻa tuku mai ko eni faingamālie ke tau kamataʻi e polokalama. Pea ʻoku ou ʻosi tui au Solo ʻi heʻeku ongoʻi, kuo māfana ʻa e tangata Mangaono kotoa pē ʻi muli ni. Ko ia. Pea ko e meʻa eni ia ʻoku mau feinga mautolu ki ai ʻa e ngaahi vāhenga. Ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke mau kai, ka ʻoku mau ngāueʻaki ʻa ʻetau kiʻi sēniti, ʻo hangē ko ʻetau kiʻi tukuhua faka-Leimātuʻa. Ka ko hono fakakātoa Solo ʻoku ou fakafofongaʻi atu ki tuʻunga mātuʻa ni. Ko ia. Fakamālō lahi atu kiate koe, hoʻo tali, ʻo fakaafeʻi atu hotau kāinga. Ko e taha e meʻa ʻoku ou fiefia ai Solo. Ko ia. Mahalo ko e fuofua hoko ki eni ʻa e fōtunga polokalama ko eni ʻi ho paenga. Ko ia. Naʻa ke meimei pē foki he politiki. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou fiefia ai, he naʻa mau mei fuaʻa ha ʻaho, ʻi ha hū atu ha community kehe ʻo poki e fakakaukau ni. Fakaafeʻi atu hotau. Ko e tau fiefia ai Solo. Ko ia. Mahalo ko e fuofua hoko ki eni ʻa e fōtunga polokalama ko eni ʻi ho paenga. Ko ia, ko ia. Naʻa ke meimei. Solo ko e, ʻoku ke ongo atu pē koā pe ʻoku ou puli au. ʻIo, ʻoku ke ongo mai pē Siaosi. ʻIo. ʻOku pehē ʻa e fakakaukau mo e fakamālō ki he kau tangata pea pehē mo koe. Pea ʻoku toe ʻatu ai pē kole ko eni Solo koeʻuhi fiemaʻu ke kakato kātoa ʻa ʻetau ngaahi tuliki ʻo hangē ko ʻetau tangata teu fili ko eni ko ʻAmanaki Halafihi. Ko ia. ʻOku ou tui ko e faingamālie vave taha pē Solo pea ke toe ʻomai muʻa. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ʻAnaki kae ʻumaʻā ha tokotaha mei ʻAositelēlia ke nau kau mai, pea toki fakasio mai pē Loka ha taha e ngaahi vāhenga ko ē, pea ha taha e faingamālie ke kau mai. ʻOku kiate au ia ko e polokalama ko eni ʻe mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke fai ha talanoa ki heʻetau faifekau, ko Siʻi Fahingano pe ko Malusia. Siʻi faingamālie mai ke kau mai ki heʻetau polokalama. Kae ʻatā pē Solo ke vakai mo hotau kau, taha ʻetau kau finemātuʻa. Ko ia. Ke siʻi tokoni mai, ē. Ko e lele atu ko eni ko au ia te u ala puli ia. Ko telefoni pea mo Tauveli Solo mate te mou nofonofo te polokalama hoko, ko e ngaahi ko e foʻi project hoko. Ka lava ke hū mai ha taha ʻo fetongi atu ʻo space. ʻOku pehē fakatangi, ko e hā pē tuʻunga, he ko e naʻa ku fakaʻamu pē tangata pule ngāue ke project ko ena ke maʻu pē ki Nōvema. Kapau ʻe toe vave pē ha lava foʻi polokalama ʻi Manakatū, kae fai ha fakatangi holo ki he toenga kau tama ko ē. Naʻa lava ʻo toe hū mai mo e toko fā ke meʻa. Ko hono fakaʻosi pē Solo. Tuku muʻa ke ʻatu ʻa e kiʻi fakatangi ko eni ki he vāhenga ʻAokalani, ʻia Talakai kae ʻumaʻā fānau ʻa Sipa, ko Tuihuo, ʻa mai toenga kotoa pē ʻa e fefine ʻi Mangaono, mo e tangata ʻi Mangaono ʻi loto ʻAokalani. Ko e fakatangi eni mo hotau kolo eni, fekauʻaki pea mo hotau kiʻi malaʻe vaʻinga. Ko ia ai ʻoku fai e kole atu. Ko e tau lepa, ʻoku tau lepa taha pē ki Tonga. Kapau te mou fie tokoni mai pē ʻo fou mai ʻi heʻetau kiʻi paenga Vesiale, fakaʻofoʻofa. ʻOku ʻatā pē Western ke mou ʻave fakahangatonu pē hoʻomou tokoni ki he ʻōfisa kolo. Pea toki hanga leva e ʻōfisa kolo ʻo update mai ʻū tokoni ko ia ʻo tuku ʻi heʻetau peesi. Ka ko hono fakakātoa Solo, ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamālō atu kau tangata ʻe tuʻu maʻu homou taimi, ke fakaava ai e fuofua polokalama Langa Fonua ʻa e Hala Mangaono. Leveleva e malanga. Mālō ʻaupito, ʻe Siaosi, ʻe Sione, Sione Telefoni, ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko eni fakaʻosi maʻau, kuo u ʻi ai ha meʻa te ke fie talanoa mai ki ai. Mālō ʻaupito Solo, kiʻi meʻa fakaʻosi pē ko e lavelave pē eni ia ki he fakakaukau ko ena ʻoku huʻu taha ai ʻo e meʻa ki he ʻōfisa kolo. Ko ia. Naʻe kamata pē ia mei he kamata mai ko ē ʻo e tokangaʻi ʻo e faʻitoka. He ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke lahi feʻunga e meʻangāue ke totofu e fanga kiʻi faʻitoka kotoa, ke nau takitaha e mīsini pea ko ia naʻe ʻalu taha ai pē ki he ʻōfisa kolo. Pea pehē ki he kiʻi sēniti ko ē naʻe maʻu ke ʻai mei penisini naʻe ʻalu taha pē ki he ʻōfisa kolo. Ko e ʻuhinga pē ko e founga ngāue ko ē naʻe fai, fai pē ʻa e fefalalaʻaki ai ʻosi fakafiefia pē ia, fiefia pē kau tangata ko ē mei heni ʻoku nau sio ki he meʻa kotoa hono ʻohake e ʻōfisa kolo. Pea ko e ʻuhinga pē ʻoku lave ki ai ko e kole pē eni ia ki he ngaahi ʻofa ko ē ʻoku ʻalu, ʻoku ou tui ʻoku mou meʻa pē ki he Facebook ko ē ʻa e Kalapu Veisiale, ʻo mou meaʻi pē ai ʻa e ngāue ʻoku fai mai ʻe he tangataʻeiki ʻōfisa kolo, pea mei hotau kolo. ʻOku hounga ʻaupito kiate au pea ko e meʻa pē ke manatuʻi ʻi he ngaahi ʻofa ʻoku fai, ʻoua naʻa ngalo e tangataʻeiki. He ko siʻene lele holo, ʻoku fiemaʻu ke ʻutu ʻene kiʻi meʻalele. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku fiemaʻu mo e kiʻi top up ke fai mai ʻaki hono laivi mai ʻa e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ʻi hotau kolo. Pea ko e lava ko ē ngaahi meʻa ko ē hono manatuʻi e tangataʻeiki ʻōfisa kolo. Pea ka ʻi ai ha ngaahi ʻofa fakalūkufua, ʻoku ou poupou lahi ke fakafou pē muʻa ki he ʻōfisa kolo, ke tau lepa taha pē ki ai. ʻE lava pē ai ʻo tokangaʻi lelei ʻetau kiʻi ʻofa pea mo e ngāue ko ē ʻoku fai hono levaʻi he ʻōfisa kolo. He ko eni kuo ʻosi lele lelei mai ngaahi ngāue ko eni ʻo aʻu mai ki he taimi ni ko e ʻuhinga ko hono levaʻi lelei pē ia he ʻōfisa kolo, neongo ko hono sino tokotaha pē. Ka ko e ʻuhinga ko e founga ko ē ʻoku ngāueʻaki, ʻosi lava pē ai ʻo fai e fefalalaʻaki, pea meʻa tēpū lava mo e ngāue hono fakahoko. Ko e fakaʻosi pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau tangata. ʻOfa atu kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei he ope, pea ʻoku kole fakamolemole atu, ʻoku ou faʻa kole fakamolemole pē he ʻoku faʻa pousi hake he meʻa, ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga pē foki hono tokaʻi e kakai hotau kolo. ʻUluaki, ko e mau hā atu mautolu ko eni Solo, ʻoku ʻikai ko ha toki tokoni eni ia. Kuo lahi e ngaahi tokoni lalahi ia kuo fai ia he kakai ʻo e fonua. Pea telia naʻa mau ʻasi atu ko eni ʻo pehē ia kuo ʻi ai ha meʻa kuo lava. ʻOku ou pehē pē, mālō pē muʻa mo e ha kiʻi palai mai ia ke fai atu ha piki, ke lave atu ai ki hotau kolo. Pea ʻoku pehē pē ʻa e kiʻi lea atu mo e fakaʻapaʻapa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe ʻAholoka, ko e faingamālie ko eni ʻoatu atu kiate koe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe fie fakaʻosi mai ʻaki kimuʻa ke tau mātuku ʻi he pō ni. Sai, fakamālō atu Solo. Ko e poini mahuʻinga eni ʻoku ne lave ki ai ʻa Telefoni. ʻA e fekauʻaki ko ē pea mo e paʻanga hono ʻave ki Tonga. Koeʻuhi foki ko e mahalo ko e, ʻoku ou mahinoʻi pē ko e kī ia meʻa faka-community, mo e meʻa fakatokolahi, ko e paʻanga. Ka, ko e fakamolemole atu pē ki he kāinga, kae pehē fanga tokoua ko eni mei Kiwi. Naʻa pehē ʻoku te tala lakulaku. ʻIkai. Ko e ʻōfisa kolo, tangata ko eni ko ʻEtimoni Vete, naʻe toki ʻōfisa kolo ni mai pē ia. Mahalo ko e manatuʻi ko e toki taʻu pē eni ʻe taha e ʻōfisa kolo ʻa ʻEtimoni. Ka ko e tokotaha anga maheni eni ki he talu mei he 2007 ʻemau tokoni ki he kalapu Silaki Vai ko ē Leimātuʻa. Ko e hingoa eni naʻa mau tā ki ai e tola mei ʻAmelika ni. ʻA ia ko e 2007 ki he taʻu ni, he taʻu eni ʻe 13. ʻA e fakakaungātāmaki ʻa ʻEtimoni ia he meʻa fakasilini, ʻi he tafaʻaki pē ia ko eni kia mautolu heni mei ʻAmelika ni. Ko e tokotaha eni, ko e hingoa eni ʻoku tā maumau pē ki ai e tola ʻe au, kae ʻumaʻā e tangata ko Tevita Afu, ʻo ʻalu ʻo toho e silini mei he Western Union. ʻA ia ʻoku ou fakalotolahi atu pē au ia ki he kāinga fanongo mei Leimātuʻa. Ko e tangata eni ʻoku falalaʻanga. kapau ʻoku ki he anga ʻeku vakai, ko e ʻuhinga ko e taʻu lahi eni ʻemau ngāueʻaki e tokotaha ko eni. Pea hangē ko ʻeku lau ko ʻene toki ʻōfisa koloni mai pē ʻana eni ʻo ngāue mai ʻaki he taimi ni, ko e ʻuhinga ko e lakanga ʻoku ʻi ai. Ka ko e tokotaha ko eni naʻe angamaheni pē kimautolu ia Kalapu Silakivai Sōleki ni ʻemau ngāueʻaki e tokotaha ni. Pea tokotaha ni leva ki he kalapu. Fiemaʻu pē au ke fakamaʻalaʻala atu, ko e ʻuhinga ko e fefalalaʻaki ʻa e poini ko eni naʻe siʻi lave mai ki ai e telefoni. Ka ko hono ua, ʻoku maʻu ʻa e ʻofa lahi ʻa Lemanitonga, ka ʻoku ʻi heni foki pea mo mautolu fānau, Siaki mo Maʻu Telenoti, kae ʻumaʻā ʻa Semisi Fonua, Fakakono Maama, pea mo Tevita Afu, mo e kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻoku mau ʻi he ʻAno Māsima heni, ʻoku mau poupou kātoa atu, neongo ko au pē ʻoku ou hā atu, ka ʻoku ou ʻiloʻi maʻu pē ʻemau faikava ko e hā pē meʻa ʻe loto ki ai e tokotaha, ko e meʻa te mau lotu kātoa ki ai. ʻOatu e talamonū ki he fanga tokoua ʻi ʻAositelēlia, maʻa kimoutolu mei Nuʻusila. ʻOfa ke mou tau fai poupou ʻa e langa fonua ko eni. Leveleva e malanga, ʻofa atu kia moutolu. Mālō ʻaupito, mālō. Kātaki te u paasi atu kiate koe ʻe Tauliʻasi, ke fai mai haʻo fakaʻosi mai, ʻa e fakakaukau fakaʻosi te ke tuku mai, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama, pea u toki ʻave leva ki he ʻōfisa kolo ke ne tātuku mai ʻetau polokalama he pō ni. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou hangē pē ko e ngaahi talanoa kimuʻa. Naʻe kamata pē foki ʻeku fakatalanoa atu, ʻeku ongoʻi maʻemaʻekina he pehē tau ʻasi mai kimuʻa he taimi ni, ʻetau tokaʻi ʻaupito ʻa e kakai kimuʻa ʻia tautolu. Naʻe tokoni lahi ʻaupito ki hotau kolo, pea ko e meʻa pē taha ʻoku ou loto ke u fakahoko atu heni, Loka, tala atu kia Lemani ʻoku mau ʻofa atu ki ai, kae ʻumaʻā e toenga e fanga tokoua mei hena. ʻOfa pē ʻoku mamata māʻolo mo meʻa mei ʻAmelika, mo hotau kāinga kotoa pē. Ka e fakafiefia lahi kia au ko e ʻuhinga ko e langa ngāue ʻoku fai. Kia au ia, ko e tuʻunga kehe eni ʻoku tau ʻi ai, toʻu kehe. Pea ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku tau ngaʻunu tautolu ia mo e ngaahi meʻa kehe pea ʻe toe kiʻi, ʻoku ou tui pē ʻe toe kiʻi vāofi ange ʻetau feohi he ope ko eni ʻoku tau maʻu tonu ʻa Solo he polokalama ko eni, ka ʻoku ou kole atu pē ki he Leimātuʻa kotoa ʻi Nuʻusila ni kae ʻumaʻā ʻAositelēlia pea ki ʻAmelika. Ko e kiʻi project ia ko eni hangē pē ha fakaoli pea te mou pehē pe ko e hā ʻoku ʻai ai, ko e hā mo e hā, ka ko e halanga pē ia ke build up ai e langa fakalakalaka hotau, ʻetau sipoti mo e meʻa mei hotau kolo. Ko e kolo ʻakapulu ʻo tautolu, ko e kau tangata ʻoku ʻiloa ʻaupito he malaʻe. Tautefito kia Lemani mo Sione ʻAsi naʻa na kamata mai he taimi ko ē mo e kau tangata kimuʻa atu. ʻOku ou loto ke ko e kiʻi project ko eni, ko e hā pē ʻetau ngāue ʻe fai te mau poupou atu mei Motu Saute. ʻOku mau ʻofa lahi atu mei Motu Saute, ka moutolu ʻi ʻAokalani na, te mau fou atu hena ha taimi ke tau faikava Solo, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. Loka kae ʻumaʻā ʻōfisa kolo, ʻofa lahi atu kia moutolu. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Taueli. ʻOfa atu Taueli. ʻŌfisa kolo, ʻEtimoni, ʻoatu e faingamālie fakaʻosi ko eni kiate koe. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa naʻe ngalo, naʻe teʻeki ke fai ha talanoa ki ai, ʻoku fakaongo atu ʻa e kāinga Leimātuʻa kotoa pē he tapa ʻo māmani kiate koe, ko koe ʻa e tokotaha fika ʻuluaki ke fai atu ki ai e fetuʻutaki he ko e ʻōfisa kolo koe ʻo Leimātuʻa. Ko e faingamālie eni maʻau kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe fie talanoa fakaʻosi ki ai. Mālō. ʻOatu eni fakamālō, ʻōfisa, faingamālie ko eni. Fiefia lahi e motuʻa ni ʻene puke faingamālie ko eni ke fai atu ha fakamālō kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he tangataʻi Leimātuʻa kotoa pē ʻo muli na. ʻA e tangata mei ʻAmelika. ʻIkai te u lau hingoa, telia naʻa tō ata. Ka ne ʻikangia e motuʻa ni. Fakamālō atu kau tangata kotoa pē mei ʻAositelēlia. Uho, Pila, mo kinautolu kotoa pē, ʻikai ke u lave atu ki homou ngaahi hingoa. Moʻunga. Kāinga ʻofa kotoa pē, ʻikai ke puli ʻa motuʻa ni. Feinga paʻanga silaki vai ki ʻAositelēlia, ko motuʻa ni naʻe tau paʻanga ai. Fakamālō atu he kāinga kotoa pē ʻi Nuʻusila. Motuʻa ko eni naʻe takai tuʻo lahi atu e feinga paʻanga kotoa pē. Naʻe ʻalu atu e feinga paʻanga e silaki vai. Naʻe ʻalu atu e feinga paʻanga Seio Lepuha ke ʻa e faʻitoka. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko hoʻomou ʻofa, ko ia ʻoku langa ʻaki e kolo ko eni. ʻOfa kotoa pē mei muli, fakaʻofoʻofa hotau kolo ni. ʻUhinga e fakamālō, vale ʻo ngutu ke fakamatala. Fiefia Fotu. Mo e kāinga fanga kiʻi tuʻunga mātuʻa kotoa pē ʻoku nofo atu ʻi he kolo ni. ʻI he fanongo ʻi he langa ngāue ʻoku mou fakahoko mai he ʻaho ni. Naʻe motuhia e foʻi vaʻa ko eni, ko e kauleka pē mei ʻIkale naʻe kei tafetafe mai pē ʻenau ʻofa. Lēmani mo ʻene fānau, Misi Kau Fonua, pehē kia Tēvita. ʻOku ou tui pē mahalo pē naʻe ʻi ai pē ha palopalema naʻe hoko fekauʻaki mo e ngaahi meʻa naʻe fakatefito ki ai. ʻO motu ai e ngaahi vaʻa fetokoniʻaki ko eni. ʻAho ni, mou toe tafu ʻaki e kiʻi afi ko eni. Ongoʻi e motuʻa ni, fiefia lahi ke toe aʻu ki ha kuonga pehē ni. Fiefia e motuʻa ni, he fanongo pē faikava, hono talanoa e fonua ni, ʻo mou tuʻu mai, ke tau ngāue fakataha. ʻOsi talanoa ki he kōmiti e fonua, ke nau mau poupou fakataha, ke ono tokoniʻi ʻa e ʻofa ʻoku mou fakahoko mei muli na. ʻUhinga ia ʻeku fakamālō kiate kimoutolu, ko e ngāue kotoa pē te mou fakahoko mei hena, ko e hā homau lelei taha, te mau kei fai pē ia, ko e ʻuhinga ke tau kaungā tokoniʻi hotau kiʻi kolo ni. Ko ia ʻeku fakamālō atu kia koe Solo, pehē kia Tēvita Taueliasi, pehē kia Sione Vaomotou, Loka. Fakamālō atu, tala atu homau ʻofa kia Lēmani. Mo e toenga kotoa e fānau mei ʻIkale, mau ʻofa lahi atu. Tala atu homau ʻofa ki ʻAositelēlia. Tau kāinga ʻi ʻAositelēlia. Tala atu homau ʻofa. Kāinga kotoa pē mei Nuʻusila. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ʻi ai hamau tōnounou, mou fakamolemoleʻi kimautolu. Ka tau hanga pē ki muʻa, mo tau langa hotau fonua ni. Tala atu hoku ʻofa. ʻOfa pē ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki kimoutolu, mo e ngāue lahi ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Mālō. Mālō ʻaupito e ʻōfisa kolo. Pea ko e lava ia e kāinga, ʻa e polokalama langa fonua ʻa e Mangaono ki he efiafi ni. ʻOku taku foki ʻa Leimātuʻa ko e kolo ʻo e fiefia vale, ka ʻoku makatuʻunga pē ia mo faʻa fehuʻia ko e hā nai e makatuʻunga ʻoku kei fai ai ʻa e fiefia ko eni mo e kei fai ai e laku paʻanga ko eni ʻo tokoni ki he komiunitī Leimātuʻa neongo e fusimoʻo mo e ngaahi nofo ʻi he ngaahi fonua muli. ʻOku taha pē tali ki ai he efiafi ni, ko e kei manatu ʻofa pē ʻa e kāinga Leimātuʻa, nofo fakapaea ʻi tuʻapuleʻanga ki ʻapi. Ko ia ai ʻoku mau fakamālō atu he efiafi ni e kāinga, hoʻomou kei mamataʻi mai ʻetau polokalama, kole fakamolemole atu kapau ʻoku ngali fakatamaiki vale ʻemau fotu atu he efiafi ni, ka ʻikai ke toe tuku e vaka ka fai ha kakau, ko e toʻutupu eni kuo nau tuʻu hake ke taki e fatongia he ngaahi ʻaho ni. Pea mau fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu e polokalama e pō ni ki ʻapi na, pea ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē ʻi he kolo pē ʻoku ke meʻa mei ai, pea pehē foki ki ha taha pē naʻa ke kau mai hono mamataʻi e polokalama. Mou poʻuli ā ka tau toki feʻiloaki ʻi he polokalama ka hoko, tuʻa ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Hala manga ono he ko au ē. Mālō. Kosi ʻete haʻuhaʻu noa ē. ʻIo, ʻofatia. Ko au kia koe. ʻO tali ko au kia koe. Hala ne mani ko ʻofa atu. ʻIo. ʻOfisa Kolo, ʻofa atu kimoutolu. ʻIo, ʻofa atu. Hala manga ono he ko au ē. Kosi ʻete haʻuhaʻu noa ē. ʻO tali ko au. ʻOfa atu kia kimoutolu ē, ʻofa atu kia Leimani ē. ʻIo. Toe ngaahi fānau. ʻOfa atu, ʻofa atu kia Lama kotoa pē. Tole, ʻofa atu. ʻIo. Solo, mālō ʻaupito ē. Ok, ē. ʻIo. Loka, ʻofa atu kimoutolu, Sione, ʻofisa Kolo. ʻIo, mālō. ʻIo. Mālō. Fai pui ʻa pālangi. ʻIo. ʻIo, toki lahi ia te fai kava. Ok. Ok. Solo, ʻofa atu ē. Mālō, Sione. ʻIo, mālō, tau toki sio. Solo, mālō ʻaupito ē. ʻIo. Ke mahino ko e ʻofa hulu ia.